Киэҥ Ньурбабыт олохтоохторо, ыалдьыттара истэн-билэн олордохпут бу күннэргэ Саха сирэ аан дойдуга диэн маҥнайгы этнофестиваль Ньурба сиригэр ыытыллаары турар. Дириҥ ис хоһоонноох устуоруйабытын, култуурабытын уран тарбахтаахтар, ааттаах тимир уустара бэйэлэрин оҥоһуктарын, маанылаах сахабыт аһын киэҥ дьүүлгэ таһаарабыт, билиһиннэриэхпит. Фестиваль суолтатын үрдэтиэхтэрэ Россияны ааһан тас дойдулартан ыалдьыттарбыт, маастардар, идэтийбит учуонайдар, айар, тутар куттаах мааны дьоммут. Бу күннэргэ оройуоммут култууратын, ускуустубатын үлэһиттэригэр таһымнаах тэрээһини ыытарга күүс-көмө, сүбэ-ама, илии-атах буола кэллилэр Бүгүҥҥү күҥҥэ номнуо бырайыак эрэ буолбакка, биир дойдулаахпыт Егор Иванов салайааччылаах Айар кут хамсааһын. Култуурабыт, ускуустубабыт инники күөҥҥэ муҥутуур чыпчаалыгар сылдьар ааттаах, идэтийбит мусукааннар, хореографтар, медиа-бөлөх, уустар, маастардар кэлэн Ньурба сиригэр культурный десант быһыытынан үлэлээн барыбытын сэргэхситтилэр, күүспүтүгэр күүс эптилэр. Култуура департаменын икки дьиэтинэн хас хос аайы маастар-кылаастар, ырыа-тойук, сценарнай бөлөх, муусука доҕуһуоллаах бэлэмнэнии үлэтэ быыһа суох бара турар. Балаҕан ыйын сэттэ күнүттэн бар дьоммутугар тугу бэлэмнээбиппитин утары уунуохпут, бииргэ буолуохпут. Онтон бу кэмҥэ тыал-куус, ардах-самыыр диэбэккэ туспа үлэ бара турар. Билсиҥ, уруһуйдьут, уус, скульптор, норуот эмчитэ, төгүрүччү талааннаах Тааттаттан төрүттээх Вячеслав Иванович Кулачиков Эллэй. Россия тас дойдуларыгар маастардар, скульптордар күрэхтэрин хас да төгүллээх кыайыылааҕа, бэйэтэ туспа сонун айар суоллаах, саҥа ньыманнан пенобетонтан скульптуралары, памятниктары оҥорор маастар. Бу күннэргэ Чаппанда нэһилиэгэр миигин ньурбалар тумус туттар төрөппүтүн Омолдоон пааматынньыгын оҥорон бэлэх уунна. Билигин култуура департаменын тэлгэһэтигэр сахалартан бастакы поэтесса Варвара Потаповаҕа анаммыт скульптурнай дьүһүйүүнү бүтэрэн ситэрэн эрэр. Вячеслав Иванович, бу пенобетонтан бу маннык скульптура төһө үйэлээх буоларый? Сыл аайы чиҥээн иһэр. Бетон оҥоһук курдук. Бетон Бастаан бутун сааба бастаан кыһын оҥоробуппа. Контурун. Куһан аха. Онтон үрдүнэн тугунан бүрүйэҕин ити? Бетонунан А бетон бетон да? Туспа маасса да? Тугунан сыйбыыбыт. Сиэмэнинэ. Онтон халыҥ гына кырааскалыыбыт. Вячеслав Иванович, бу уолаттар көмөлөһө дьыллар культура департамент специалистэрэ Айсен Уйбанов, Василий Чарпыков. Уолаттар хайдахтары ин ылыналлар да? Хаҥа методы. Хаҥа методы ылынан үчүгэйдэр. Илиилэрэ тахтара бардаҕына оһуобай буолуохтара. Бу иннигэр Чаппандаҕа Омолдоон туох диэн буоларый? Памятник дуу, өйдөбүнньүк бэлиэ дуу? Бэйэтин аата ким диэн буоларый? Оҥорбуккут дии уолаттарды. Үө буолан оҥорбуппут. Сахалыы хайдах эбитэ буолла? Нууччалыы памятник буолара буолуо, өйдөбүнньүк буолара дуу? Өйдөбүнньүк бэлиэ курдук буолара буолуо дии да. Аа, ты биһи ньурбалар биир өбүгэлэр өбүгэбитинэн ааҕынабыт. Үлэҥ хатанна дии санаатым. Бэйэҥ астынныҥ да, художник бэйэтэ астыннаҕына, художник астыммат хаһан даҕаны бэйэтин диэтинэ. Уох па. Маны маннык гыныахха баар диэн ханаа хаалар бу. Эрэ ханаа хаалар булаат. Ким барыта маанан оҥорор эптиэтик. Дьис сааттарга оҥордунар. Ким баҕалаах. Олус бэтэбитэ. Материал баар була оҥорор. Оттон иһин биир айдарыылаах туох илиитэ үчүгэйдик илиитэ үчүгэйдик үүммүт киһи оҥорор буолуо дии Вячеслав Иванович. Хаха барыта талааннаах. Ону мин памятник оҥордохпуна бары кэлэннэр көрөллөр. Оо, кулгааҕын антыллаатыннар, муннун кылгатар диир. Тим биир претензиялаахтар дии. Ээ, оннук ба. Интэ майгыныр, манта майгынаабат диэннээхтэр дии. Олус тонкай чочуйааһын бара турар эбит дьэ бу. Хаама последний штрихи диэн бу нууччалыыта. Дьэ, була. Онно бишне хаалан хаалар эбит бу. Бу култуура департаменын территориятыгар, тэлгэһэтигэр аҕыйах хонугунан манна көмүс күһүн, Ньурба көмүс күһүнэ ыытыллыаҕа. Бэртээхэй тэрээһинтэн күһүн аайы үгэс буолбут тэрээһин. Бу манна хоһоонньуттар, суруйааччылар түһүлгэлээн бэйэ-бэйэлэрин кытта алтыһан, билсэн, көрсөн, тото-хана кэпсэтэн, бу манна бу биир киэн туттар ньурбалар поэтессабыт олороро бэйэтэ бу маннык дьиҥнээҕинэн биһиги көрдөхпүтүнэ олус бэртээхэй буолуо этэ. Варвара Потапова.